sad. Živjeli jako moj. Cura moj, Sreće u mene, živio da Bog da. I ti, i tvoja familija, i moja sestra, i tvoj sin. Živi zdrav vesel bio. Bogu i zdravlju. Cura moj dragi, živio ti men zdrav i zdrav vesel bio. Evo vidiš, cura moj, ja svoju familiju ovdje nije nikoga. Ni braće, ni sestara nikoga. Gdje smo mi danas ovdje? Ali Šta ima. mi radimo danas? Na današnji dan, badnji dan. Proslavljamo naš običaj, Bogu zdravlju. kao da smo kući dole, našoj kući. Da. Našim kućima. Da. A sad smo ovdje. U tuđoj sam zemlji, u dalekoj zemlji. I daleko od kuće. Ali hvala Bogu, održavamo. Naše običaje, našu tradiciju. Imamo, hvala Bogu dragome. Ako Boga Hvala Bogu drago, pa imamo gdje. imamo gdje i kod koga je sa kim se čim. A hvala Bogu imamo i na koga da prenesemo. Hvala Bogu, imamo naše Hvala sinove. Bogu, dragom što ne Bog podario i dao nam najveće bogatstvo na svijetu. Kako meni, tako i tebi. Bog kako tebi, tako i meni. Stvarno. Ako Bog da će nam još. Nadamo se, živimo u tome. Evo Mi vidite, smo danas sad, tu, Bok je s njime malo i dole. Mi smo danas tu, prase stavili oko pola 8. Sada je oko pola 12. Je tako? ja? Pola 12, malo fali oko 12. Ako Bog da za jedno 2,5 sata, bit će gotovo. Polako, nigdje ne žurimo, Boki sam malo želimo dole. ovako da se družimo. Ovako fino uživamo u ovom atmosferu, Ali ambijentu, što je najbitnije, ako znate, ali sa puno ljubavi. što je najbitnije, sa puno ljubavi, puno veselja i časti i poštenja. Najbitnije. Što je najbitnije u ovaj ovom, dan, da danas. našu djecu, naše naslednike, Ako Bog naučimo ove tradicije, da održavaju to, da nam se ne ukinu. kad budemo mi pokojni, da nas pominu na današnji dan. Danas bil mi dobro ili loš, ali će oni nastaviti običaj. Meni je u to u cilju, znate u mene, meni je to u cilju da našu djecu i naučimo toga, I da oni postaju cijene. da nas Kao na da naši današnji djedovi i očevi dan, na naučili današnji nas. dan, jako smo pokojni, da nas pomenemo pominu. njihova. Tako, bili, zdravi, bili i veseli. Bog te I živio, mnogo godina užali u cijeli zeljubi. sada ti bolje, ja? Također, ako Boga dragi, svima nama. Krista se rodi, Bajte. Živi, zdravi, bili i veseli. Bog da živio gledalcima, svima. Zdravi, veseli bio. Da, Slobodno sa domaćom rakijom. Badnji dan, sutrašnji dan, Božić, Mnogo godina. Krista se rodi, Vajstvo se rodi. Bajte. Živi, zdravi, bili. Bog da živio.